Tänne Juha Helgetti Häräpiminen, Oranssi Särvis, Präägu Liitä Vähänen, viimaiset metrit, viimaiset metrit, ja tuli võitja Oranssi Särvis, ne juu. Aga väga lihäreminen jällegi. Aga me ülejäänud võitjad, ma olen meil siin triburada pidi, selle olema tulemas, nii et papralt edasi, kes väe ja pöördesse jõuab, siin ümber siis see Pitri aiare konta aedad ees, tavad pööre, ja viimased metrid, viimased